Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam, Fuad. Kama? Eh, ko, Mak. Eh, sudah, sudah, sudah. Ah, sudah. Apo Mak buek ko? Eh, ko pado ndak ado karajo kan, pado rindang, iyo, lai juo ti awak kadang-kadang, eh. Ah, ko awak, untuak apo, tu namo urang, tiok bulan puaso kan iko baliak, Mak, ko. Sabulan bulan puaso, rami kami buek siko biasonyo. Oh, dari ma tadi kah? Dari rumah. Ah, tu. Ambiak karambia ni, Mak. Eh, karambia di ma, dek? Ndak salah pernah Amak maambiak karambia tu dulu wakatu, anu, Mak. Wakatu Amak ambiak karambia dulu, eh. Ndak, lah satahun ka balakang lo. Karambia. Iyo, ko jalang bulan puaso lah. Apo namo, karambia lah banyak lah, ha. Eh, tu lo, dek. Tu, Mak. Eh, awak ka bini? Ya. Ya, lah, kok anakan ka bini pagi-pagi, selalu Amak tu. Eh, larut lo, Mak, deh. Ni bisa ambiak karambia tu. Eh, bau, dak ado Amak jadi bau, bau, bau. 3 bulan ko sudah bajua ko, ha. Awaknyo nekan lah. Ayo. Cari lo urang suak, Mak. Hah? Ah, ayo. Ko apo namo ubek ko, ah? Eh, apo mah, kan? Apo namonyo? Ubek paneh dalam. Iko ubek saisuak alun lahia nenek amak lai ko. Ha, alun lahia nenek amak lai ko. Alah, ado ubek ko. Namonyo tampayang. Tampayang. Ha, kalau ko buah tampayang ko dirondom masuak galeh beko. Rondom masuak galeh. Ha. Ni ko kawan ko. Rondom masuak galeh. Ah, gulo batu selasih apo model ko jadinyo kan. Ah, dimasuakan ko masuak galeh. Ah, tambah lagi ko. Kalau kayu ko merah aia nyo ko, Pak. Iyo, iyo, iyo. Ah, merah aia, kalau nan putiah ko gulo batu. Gulo batu. Kadang-kadang urang ngecek tawe, ndak tawe doh. Oh, ah, iyo. Buah selasih. Ah, tu nyo dah. Ko nan buah selasih, buah selasih ko kanai aia. Bantuak apo ko nak kan? Bantuak anu mo? Talua koncek. Ah, bantuak talua koncek namo ko kan. Ah, kalau gulo batu untuak pelarut, untuak penyajuk, iko sagadang putangan ko. Kalau kayu ko untuak mamerahan, ko ndak bagi kancu doh ko. Ko kecek ko bagi pawarna. Ha. Sajak umua 16 taun mak manggaleh ko, alun pandai barendang, alun pandai maelo baruak. Tiok bulan puaso. Ha, iko galeh mak tadi bacampua kadang jo bumbu pamasak bagai saketek-ketek. Sabalun pandai barendang. Ha, mudah-mudahan kini lah pandai barendang. Ha, lai ko tuju dari urang. Kadang-kadang lah bantuak urang gilo sabentas. Ako untuak bulan puaso ko. Iyo, bajua ka pasa mah. Iyo, bajojo bisuak. Bajojo. 2 hari ka puaso. Eh, oh, 2 hari puaso tu mulai lah tu. Eh, salapik-salapik urang maambiak biasonyo. Bara salapik, Mak? Salapik, kalau salapik 15, kadang 25, 25 duo lapik, isinyo 20 lah. Ah, di renteng-renteng 20, eh. Ah, 20 isinyo, kalau duo buah lapik tu kan 40 buah tu. Ya. Ah, sapo 25 mak jua. Kalau bali ciek-ciek, 1.000. 1.000 ciek. Mambali 5.000, anam buah iko. Tu nan biaso kalau basorak di pasa. Ah, takona dah mak ciek, umua lah bara ko? Lah 19 taun. 19 taun, iyo, alun patuik bini. Iyo. Tu ado ka, apo nak, abang. Ah, abang, dunsanak, dunsanak. Dunsanak, dunsanak ibu. Anak ibu, anak kakak ibu. Eh, dunsanak. Ah, tu ka baralek, manjalang, sudah siap rayo, so, ah. Eh, siap rayo, sangko ati amak kok Fuad nan ka baralek. Iyo, ado mak dapek-dapek kaba. Iyo. Iyo, bagian Padang Gontiang di ateh nah. Ka mamanteh jawi ni ka bai, iyo. Iyo. Tu paralu bana kambing, ah. Abang sa namo lupo-lupo, amak si In sa namo si Ar. Dapit, Dapit. Eh, Dapit namo jauah kan Dapit, sangko ati mak si Ar. Iyo, ado urang dapek kaba. Iyo. Ah, tanyo-tanyo lah, Mak Son, kok leko saduang awak nan nanyo tu mande awak, cok. Kok ado rasaki awak ka awak. Kalau buruak-buruak ko mananyo, dek nakan, beko, lain-lain, dak katuju saduang, dek, dek. Eh, 19 taun, lah tamat SMA alun? Alah. Ah, lah, nah. Lah tamat SMA. Ah, tu baa ka maambiak karambia juo ka Amak carian urang untuak ambiak karambia. Ndak baa lah, Mak. Ah, bisa Mak telepon kini, ah. Ndak baa lah. Nyo paralu bana karambia kini, Mak. Karambia maha lo. Oh, si Ari ado di Suroso tu kawan Amak, ah. Ambiak karambia. Ah, cubolah Mak telepon. Cubolah Mak minta tolong inyo tu. Ah, telepon sabanta deh. Ah, asbak mano, Mak? Asbak banyak kan. Rokok nan kurang-kurang ni. Ha. Rokok duo batang tingga kan. Eh, kalau lah gaek ko ndak baiak lai. Muncul lai namonyo urang Jawa. Aja. Ah, api-api ndak ado minyak lai kan. Ah. Oh, jadi anak awak kakak dunsanak ibu masih dapek, ya? Nan ka baralek. Ari Baruak. Nah, namo Ari Baruak. Agak 500 buah jadi, Mak. Eh, bak tiangnyo karambia nan masak tu. Kalau ndak salah, karambia di pagi bagian tongah tu, ya. Iya. Di pagi sawah bagian tongah Padang Mantiang tu, ni. Salah kaki ndak salah, kalau ndak salah, 17 batang karambia tu dulu. Dosa belakang lah. Ya, terus lah. Iyalah, gaek, Mak. Hari. Bayang. Ari mano? Ado pegadang nak cari kan, ah? Ma pegadang ni? Eh, pegadang dibaok lo dek amai ka sawah kan. Ah, lah, lah, lah. Manga paja ambiak karambia. Manga. Iyolah, lamo lo mak nak panunyo mah. Tak diangkek. Nomor yang Anda tuju sedang dalam poraknyo, berarti dalam parak juo karambia, kan? Karambia ni. Nah. Lah, beko ajo lah, Mak. Hah? Eh, ancak nak telepon ini, relinyo. Ai, kalau bisa telepon, telepon. Telepon lu. Ah, kalau lagi, ya. Ah, assalamualaikum, Ri. Alah, jak tadi udah nelpon-nelpon lai. Di ma kini, Ri? Eh, ambiak karambia. Di ma? Di Pagaruyuang. Ado banyak. Eh, 26 batang, lah sudah. Surang ajo. Batigo, ngubak karambia sabanta ko tu. Inyo ado urang suruah maambiak. Jan baruak tu jo dialau dulu inyo, iyo lah udah mangecek lo nyo urang suruah ambiak karambia. Karambianyo ado 16 batang, ndak salah dah. Nyo ka baralek tanggal sudah rayo. Ah, tolonglah ambiak antek. Upahnyo ambiak bisuak di ari. Ah, bari bajanji lo pulo, eh. Nyak nyo lah mananti siko ni, udah baruak dah lah bajua 3 bulan ka balakang. Ah, ko sadang mungkin tambayang lagi ni, ah, buek panai dalam. Kok lai, ya, datanglah ka rumah. Kok paralu buek panai dalam ke? Ya, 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 ya. Baru bajanjian lah 3 ari ko lo. Banyak karajo. Ah. Ah, iyolah, kak, iyo dah kecek, inyo telepon udah alek, ya. Ah. Alek bara ikua adiak baruak kini, eh, adiak baruak. Alek bara ikua baruak kini dah. Eh, ampek. Alek banyak. Udah ndak ado lah, lah bajua. Ah, ko awak, ko ndak ado barendang, ko manggaleh karajo dalam paso lai. Lalu di rumah ndak biaso, awak biaso marasai. Biaso bansaik. Ah, iyolah, Ri. Ansualah karajo dulu. Tu makiak-makiak awak baruak tu. Ndak namuah manjeknyo. Ah, oh, bapaknyo angek. Ayolah, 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 karajo dulu. Banyak urang lah mananti lah. Ah, iyolah, Ri. Ah, alamat kecekan ka inyo. Alamat kecekan ka inyo tu, ah. Bajanji nyo 3 ari ko, cek. Dak cari lo urang lain. Dak mungkin janjinyo tu. Ah, tu baa awak ka mambuek iko nah kan? Ah, bungkuihlah, Mak. Cubo lo tampaian amak ko. Ah, kok lai promosian bisuak di Koto Gadang Ilia tu deh. Ado di balai deh. Bungkuihlah, Mak, saketek ah. Cubo lo tampaian amak. Ah, masuak se saku. Ah. Bara, Mak? Eh, bawa ajo lah. Bawa ajo lah. Kalau banyak-banyak, rugi mak deh. Ha. Ajo alo mak kau lanjo sadai ko. Ah, ndak itu dah, Mak. Ha. Entahlah, so icik lah, Mak. Ah, mak biaso itu deh. Jadi, saku serak-serak lo kan. Ya. Payah. Malas tu dia letak nak kiro yo. Banyak gigi, Mak, ah. Ah, tu hasil kan. Bae, Mak. Ambiak nasi kuih, ambiak ah. Barang aja lah, Mak. Ko kali amai nakan-nakan ah. Ah, sini kan. Ah. Ah. Ah, keripik. Keripik, ko dorak-dorak dari apo? Dari anu mo. Eh, jan dibituan rugi namonyo. Iyo, bro. Ah, makan nasi lu. Raso lu, baa raso. Ako galeh-galeh untuak ka pasa-pasa dak mai ko. Ai, ko manjualnyo saplastik lapan buah, isinyo 5.000. Ah, kalau itu 50 sakilo. Ado 62 kalau ka rayo, bisuak amuah 62, 65. Lah lamo amai galeh ko, bang. Pi patang ko ulang baliak. Lamak, lamak. Jan banyak nak makan, rugi lah, bro. Subuh aja, cik. Eh, subuh aja. Ko berang mai ka mak ko. Amak ka panakik kalau ka makan ni, bro. Lorok sorang nak tolok. Ako cubo, cek. Ako ubi ko. Ya, ya, ubi. Ubi batang. Lamak, lamak. Ah, ah. Pandai lo, main. Ako dari ubi Situra, ubi apa? Ah. Baan ubi Situra ni kan ya. Ah, apo? Badan ketek isi godang. Ah, ko nyo ubi Situra. Iyo lomak dak dulu. Ka babungkuih pulang ka kini ka bisuak. Ah, bisuak lah. Ah, bisuak lah. Ah, buatlah tempayangnyo. Ah, iyo, iyo. Jadi ko jua ka pasa, Mak? Iyo. Kopi lah, Mak. Kopi lah. Nah, kan. Masuk tadi, Mak. Dak ado masuk lah saku kan. Lah, bawa lo ko, Mak. Ah, awak baliak, Mak. Iyo kan. Tinggal. Elok-elok deh. Ah, makasih tu bayang, Mak. Iyo. Awak bawa lo ko ciek, Mak. Woi! Tapi indak tadi, Mak, ni, Mak. Cubo langkah.